Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Tëë kɛ lɛr ti bi kɔn kɛ liŋ, kä lɛr ti ti̱ni kɛ lɛr bɛc bɛc kä gaat Nuäär tin kɔn tin te kä Libya. Go̱r jɛn ɣöö banɛ jɔmɛ banɛ jɛ nyuak kɛɛl, kɛ ta̱a̱dan ɛn ci lɛr ɛmɛ cɛ thuɔɔk kä jɛ. Gaat Nuäär tin kɔn in te kä Libya bä thun kɛn bä kɛ nyuak jɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ kɛn cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn go̱r kɛn luäkdun. Kɛn cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dan ɛn ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ, kɛn kɔn ɣöö rɛy ruac, ɛn dämandun cäŋ Kuɔth Nyiɛk mi la ya nɔŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 11 kä pay 8, ruɔ̱n 2025, banɛ jɔmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Jɔw liŋ kɔn ɛmɛ bɛ la mi cɛk cɛk, ɛnɔ, cɛ bi jäny, but lar ni yimdan lɛ rɔɔdɛ kä gaat Nuääri. Gaat Nuääri in tämɛ nyiti ɛmɛni dhɔl kɛn cuc kɛn. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛni. Cuɔ̱c ɛmɛ ci cuɔ̱c ji̱ tɔt, ɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t ɛnɔnɔ. A dee kɔn ɛ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn gaat Nuääri kɔn in te kä Libya, cuc kɛn kɛ cuɔ̱c mi thil. Thur mi nɛn yɛn ɛmɔni di yɛn ɛ guic ɛn ɣöö ɛŋu tuɔɔkɔ. Now, mɛnɛ jɛ picture ta̱a̱dan ti nɛ kɔn kɛ jɛ kä Libya kiɛ situation dan ti kɛ thi̱n. Ɛ situation mi tëëdi mi gui̱ci jɛ a lo̱ jɛn ji̱ ram ɛmɔni. Dee gui̱ci di jɛ situation ɛmɛ bɛcɛ. Bɛcɛ bɛc kɛ jɛ, ɛn ram mɔ cikɛ nɛn dee lɔcdɛ derɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö go̱r kɔn ɛ ban tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn la thok banɛ kɛ ŋa̱c kä Libya. Tëëkɛ gaat Nuäär ti ŋuan ti wen wi̱nɛ mi. Tëëkɛ gaat Nuäär ti kual kɛ rɔ̱diɛn wä kɛn kä Libya. Without knowing the situation nan tuɔɔk kä Libya, bar kɛ rɔ̱diɛn rɛy dho̱r tin kɔn ti kɛ thi̱n, rɛy dhuaar Nuääri. Ɛn situation mi ce̱tkɛ nɛmɛ, dee kɔn guic ɛn ɣöö dee kɔn guic ɛn ɣöö jiäkɛ ɛlɔ̱ŋ, kä go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɔn nɛ kɔn diaal tin kɔn tin go̱r ɣöö dee wen wi̱nɛ mi, dee kɛ la̱r ɣöö please, cu wä kä Libya. Ŋuɛ̈ni ta̱a̱du cieŋ kä ɣöö dɔ̱ŋ dir pur kɛ bɛl mi cɛ kɛn ɛ lo̱ thilɛ mi jiäki. Kä ɣöö dɔ̱ŋ bi jiɛɛn bi wä li̱w rɛy wecɛ ni mi, a kiɛ bi situation mi ce̱tkɛ nɛmɛni bɛ wä tuɔɔk kä ji̱. Right now guar nyiet ɛnɔ kɛn a dhɔl cuc kɛn. Cuɔ̱c ɛ nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ ŋar. Ɛ really cuɔ̱c ɛn la cual kɛ cuɔ̱c. Kɛ ɣöö kuän thilɛ jɛ. Ɛnɔ, kiɛ la̱tdan la̱t kɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ci rɛ mi ŋäc kɔnɛ. Ɛnɔ, go̱r kɔn dee kɔn mɛ daan lɛ rɔɔdɛ dee ni jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö situation wi̱nɛ mi ci duŋ ŋarkɛ. Situation rɛy wecin wi̱nɛ mi ɛ real. Kuän thilɛ jɛ. Nɛ kɔn mi gui yɛn kɛ kɛ ta̱a̱dan tekɛ gua̱th dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ciaŋdiɛn bɛcɛ ci ciaŋ mi dɔ̱ŋ dee naath banɛ jɛ wä naath rɛy wecin wi̱nɛ mi ci naath dee wä. Okay? Ci kɔn dee wä. A cäŋ ci situation cɛ bɛc ji̱ di kɔn i̱ kɔn i̱ cual kɛ Nuääri dee kɔn gui̱ny duɔ̱ɔ̱p daanɔ dee kɔn tëëk kɛ jɛ rɛy dhuaaran. Ɛn ɣöö ci South Sudan cɛ da̱k kiɛ ci wec cɛ jiääk cɛ lo̱n ɣöö bi raan bi rɔɔdɛ bar. Bi jiɛɛn bi wä wec dɔ̱diɛn. Dɔ̱ŋ bi rɔ kulɛ wä jɛ gua̱a̱th bi wä lät thi̱n. Right now ci kɔn nɛn ɣöö ni nɛy diaal kɔn tin ci cop kä Libya mi ci raan cɛ wä cop kä Europe. Tëë ni di nak kɛ rɔ̱diɛn ci ri mɛn canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci ram kɛl cɛ rɔɔdɛ näk kɛ kɔr gua̱th in pay wä. Näk rɔɔdɛ kɛ ŋu kɛ situation i̱ jɛn i̱ ca jɛ jiök ɛn ɣöö ŋun yio̱w kiɛ ɛ thuɔ̱rkɛ jɛ ɛ ciɛ man ɛn ɣöö ji̱n ŋun yio̱w te ba bi cam kä Africa. Kä jɛn ɔ thilɛ jɛ la̱t kiɛ thilɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r mi tekɛ jɛ. Dee kɔn lar ɣöö di situation rɛy wecin wi̱nɛ mi ɛ situation mi bɛc bɛc ci situation mi tɔt. Mi go̱o̱r dee kɔn diaal tekɛ ŋäc kä ɣöö dee rɔ̱dan thiec ɛn ɣöö ɛn situation wä kɔn thi̱nɛ jɛn gɔaaɛ walɛ jiäkä. Kä ɣöö dɔ̱ŋ bi raan bi riɛk bɛ jɛ jek and then kä yɔ ɛnɔ, gua̱a̱thdan in jekɛ jɛ jɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee rɔɔdu ri̱th thi̱n kä ji̱n ɔ bi lɛ wä jek ni riɛk thi̱n kiɛ bi lɛ wä li̱w thi̱n ji̱n ɔ ŋun nhök gua̱a̱th mi mɔ bi lɛ wä li̱w thi̱n ɔni. Kä ŋuɛ̈n ɔ dee ben dhɔran kä ɣöö dɔ̱ŋ bi wä li̱w dɔɔr. The situation in Libya ci mi tɔt ɛ very terrifying, you know. A jɛn ta̱a̱dan ɛn cuc kɛ gaat Nuäär rɛy wecin wi̱nɛ mi. Lat ɛ lät kɛ kɛn i̱ ciaŋ. Okay? Kɛ ɣöö ji̱n mi ci lät derɛ li̱w. Ɛ nyɔk la̱t thilɛ jɛ. Thilɛ jɛn thilɛ guarantee kɛ ɣöö bi future bɛ gɔaa rɛy wecin wi̱nɛ mi. So thilɛ mi go̱o̱rä ba kac kac. But banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ lat ɛn ɣöö cuɔ̱c tëë thi̱n. Ji̱n gat raan ca dap ni ji̱ kɛ ɣöö bi rɔɔdu wä näk lɔrä baaŋ kiɛ bi wä li̱w lɔrä baaŋ. Ɛnɔ kä ŋi̱ci duɔ̱ɔ̱pdan deri tëk kɛ jɛ. A ce̱tkɛ reportdan lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ca lat ɛ wa kɛn juɔ̱ɔ̱r bä cikɛ ŋɔ̱a̱ŋ bä juɔ̱ɔ̱r ɛ kɔn in ti kä Europe. Kɛn juɔ̱ɔ̱r tɔ̱ɔ̱n tɛmɛ ɛ wa lat kɛn ɣöö dee kɛn i̱ ti ca̱r bä dee kɛn kɛ luɔc jɔk kɛ ɣöö kɛn ɛ mi ci nɛn ti ca̱r ɛ ti kuac kɛ mɛndan no̱o̱ŋkɛ. Beny kɛn dhɔriɛn piny lat kɛn ɣöö dhɔriɛn cɛ da̱k kä kɛn dhɔriɛn kɛn ɛ da̱k. So lat kɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. So cuɔ̱c ɛmɛ ci cuɔ̱c mi tɔt. Dee gaat diaal ɛn kɔn tin cuc rɛy wi̱i̱ni. Rol kɔn kɔn i̱ kɔn cual in wäri ci kɛn dee choice ni wä dee raan dee rɛw kä Libya. Cɛ liŋ ɛn ɣöö tëë gaat ca rin kual ro̱l Buny ɛmɛn ro̱l South Sudan. Ti ci kɛn jiɛɛn wä kɛ ro̱l kä Libya. Ɛ ŋäc kɛn situation ɛ tuɔɔk ɛni. Ji̱n mi ci ku kɛn bä rɛy wi̱c kä Libya thil ram mi ci ji̱ näk kiɛ ka̱n i̱ torture kɛ ɣöö tëë nɛy ti ŋuan i̱ ya torture ti tekä ɛn te right now tëë gaat Nuɛri ti tekä thi̱ji̱n. Cikɛ thun in pany ɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ situation ɛn naan ɛ tuɔɔk rɛy wi̱c ɛn wi̱n ɛmi gua̱a̱r ɛ nyiet ɛn ɔ kɛn ɛ dhɔl. So ci mi tɔt ɛ mi bec bec ɛ yɛn ɛ diaal kɔn in ti kä Libya tin kɔn in liŋ ɛ jɔw mɛ mi ci liŋ go̱r jɛ please bi yi̱k ca̱r dhɔran kɛn ɛ jiɛk dhɔran jaathin luni jɔk wi̱c. Bɛ lɛni kɛ tit ku dee wecdan gua̱a̱th mi mɔ ci bi nuɛt. Thilɛ mi bi ji̱ jek kɛ ŋäc kɔn dhɔran bän ɣöö tëëkɛ kuak. Dee go̱r kɛ rɛc, you know, mi go̱r ni rɛc. Dee pur kɛ bɛl mi go̱r ni puɔr. You know, go̱r ni kap pɛm ni bä dee kap. So ŋäc kɔnɛ dhɔran tëëkɛ riaŋ. But nɛ mi ɛn ɣöö bi wä kɛ shortcut kä jɛn ɣöö yɔ bi riɛk bi wä jek manɛ mi bä ɛ riɛk mi di̱i̱t kä ɣöö bi tëkdi bä wee. Bi wä li̱w dɔɔr. Of course la kɔn ma la lar ɛn ɣöö nɛnɛ wut ɛn ɛ gua̱a̱th dɛr wä thi̱n kiɛ wut ɛn ɛ gua̱a̱th dɛr li̱w thi̱n. But not like this. Kiɛ ciek bä wä dɛr ɛ jiɛn. Imagine ɛ tɛmɛ bi gua̱a̱r nyiet bikɛ rut ɛn bar wä kɛ wi̱i̱ in ti gööl kä jɛn ɣöö bi raan bi riɛk bi jɛ wä jek. Canɛ yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɔn kɛ gan mani kɔn bi ti ca bar rɛy wecin wi̱nɛ mi. So situation mi ce̱tkɛ nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö denɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä kɛpdan kɛ jɛ cuɔ̱ŋ ɣöö kɔn bar ran ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔn ŋa̱ni kä wä kɔni. So banɛ mindan ɛ tuɔɔk kiɛ mindan ɛ näknɛ kɔn banɛ jɛ ŋa̱c. Nɛmɛ ni mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Cual nɛy tin kɔn tin la dieth kiɛ parent kä ɣöö please gaat cuakɛ jak kä ɣöö bikɛ jiɛn. Libya kiɛ guäth in daan in wekɛn kä wec cual kɛ Europe ci easy. Bi raan bɛ jiɛn tɛmɛ dɔ̱ŋ a yio̱w ti kualɛ nikɛ dhɔriɛn cɛ yaŋ cɛ kual kiɛ cɛ ɣɔk dhɔriɛn cɛ kɛ naŋ dhin puɔm dhɛr bi lɛ wä jiäkni riɛk ɛn wi̱nɛ mi. Nɔmɔ ci mi gɔaa bä. Right now ti kɔn kɛ gaat ti ŋuan ti ci traumatize kɛ ta̱a̱ cieŋkä kɛ ɣöö ji̱ mi ci wä rɛy wecin wi̱nɛ mi tëë ti bɛc bɛc la ran kɛ wi̱i̱ a jek. Kɛ ɣöö dɔɔr in wi̱nɛ mi mi̱eth kɛ naath kɛ ta̱a̱p kɛnɛ kɔaŋ kɛnɛ wal tin kɔn ɛ mathkɛ. So nɛmɛ jakä tikdiɛn kä bec bäni wucɛ cärkiɛn kiɛ bath cärkiɛn dee raan wä ni kop bi rɔɔdɛ näk. So ci life mi gɔaa, life kop raan bɛ wä kä Libya yɛn ɛ ti kɔn la Nuääri. Go̱o̱r nɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee nɛ ca̱r kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ni wä nhiam kɛ jɛ. So jɔw mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ɣöö kapɛ gaat tin kɔn tin la gaatkun. Gaat kä ti cieŋ kä yɛn ŋuɛ̈ni bä go̱o̱r jɛn ɣöö gaari banɛ dhɔran banɛ lät thi̱n dhin ɣöö bi riɛkdu bi wä jek dɛɛt duaar mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Gua̱th mi te ni juɔ̱ɔ̱r thi̱n Libya ci dhɔran, Morocco ci dhɔran, even Nigeria bä ci dhɔran. Mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö tëkdu cɛ bɛc, please luny ni jɔk ber cieŋ. Cu li̱w dɔɔr, cu riɛk cu jɛ wä jek dɔɔr. Luny ni dhɔran, dhɔran kɛnɛ jiɛk, dhɔran gɔaaɛ. So jɔw ɛmɛ dee jɛ nyuak kɛ nɛ kɔn diaal in kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö gaat kɔn cuc kɛn. Thur ni ti̱ti̱ ti nɛn yɛn kɛ ti̱ni cikɛ thur ni ŋa̱rkɛ kɛ thur ni bɛc bɛc ti go̱r ɣöö dee naath dee kɛn ta̱a̱dan dee kɛn survive kɛ jɛ, dee kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn bikɛ survive kɛ jɛ mɔ. Jɔw mɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ wä kä yɛ. Kɛ nyɔk mi ci wä ku cop rɛy wecin wi̱nɛ mi kä kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Kä tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ dee luäkɛ. Of course dee kɛn yiër dee kɛn ɛ ŋuk. Ŋuɔk yiër ɛ riɛk mi di̱i̱t. Okay, ci mi tɔt. Kɛ ɣöö mi thil ji̱ vote bä, ɛn vote dan kun a lɔ kui̱c kɛ jɛ kiɛ thil ji̱ yio̱w, ɛ too much bä ci bä kui̱c. Another thing, cäŋ ci ku cop bä dɛr yiër kä jɛn ɔ ci vote cɛ wä ya̱k and then bi lia̱a̱ bɛ wä tuɔɔk. Canɛ jɛ liŋ kä ro̱l Buny tëëkɛ ni cop kɛ kuɔr ɛ te wi̱c ti ci li̱w kä Yemen kɛ jɛn kɔr juɔk ɛn pay wä. Cikɛ li̱w kɛn diaal kɛ ci ŋa̱rdiɛn cɛ yak. Ɛnɔnɔ ɛ ci bo̱o̱diɛn cɛ yak. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ derɛ wä kɛn ɛ diaal kɔn la Nuääri nɔ gaat kɔn please ca̱ŋnɛ kɛ gɔaa. Ɛ kɛ ci jiɛn tëkdiɛn gɔaaɛ kɛ ti dee do̱r lätdikä ca do̱r lätdikä ro̱l juri. Ro̱l juri nɛ mi thilɛ mi te thi̱n, but dhɔran gɔaa ni jɛn. Okay, mi ci chance cɛ cop kä ci cop ce̱t nɛt kɔn i̱ cop kä ci Kuoth kɛ Europe cikɛ cop kä Europe gɔaaɛ. But mi ji̱ ram kulɛ go̱o̱r ɛ wi̱i̱ please situation bɛcɛ. A jɔw mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak a yɛ kɛl ɛn ban nyɔk jɛ kä lɛt rɔ̱diɛn cu jɛ pär ji̱n ɣöö ji̱n bi ca̱r bi thop gua̱a̱th ɛmɔ. Please ana ci wee kä Europe. Ana ci wee kɛ duɔ̱ɔ̱p Libya. Of course Europe dee rɛ wä thi̱n mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thia̱k thia̱k. But ana ci wee kɛ duɔ̱ɔ̱p Libya. Lia̱a̱ jaathin ɛn wi̱nɛ mi. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.